Issittormiut unammiuaarneranni Arctic Winter Gamesimi Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi unamminerit uani aallakaatitami takusaqarfigisassavut unammeriaatsini arlariinneersuupput. Unammeqataasut ilaat immikkuullarissumik tunuliaquteqarpoq. Tamannalu paasisaqarfiginiarlugu Nunatta Avannaani nunaqarfiit ilaat alakkarteqqaassavarput. Nunaqarfik Ikerasak Uummannap sulluaniittoq 200 sinnilaarlugit inoqartoq timersortarfeqanngilaq. Aaqqannali atuarfiat Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi sungiusarfiusartoq. Atuarfimmi sungiusartarpugut, timersortarfeqanngikkaluarluta kisianni angusarissaartorujussuusarpugut. Immaqa piumassuseqartorujuugatta aamma nuannarigatsigu taanna timersuut. Initunerpaarsuunngilaq, taamaattoq pisattat illuatiteriarlugit sungiusartarput. Tassani sungiusaqataasartut arlallit Arctic Winter Gamesimi peqataapput. Taakku ilaat Alaskamut aallarnissaq sioqqullugu naapisimaatsiarparput. Randi-mik ateqarpunga, 14 ukioqarpunga, Ikerasammi najugaqarpunga. Takoriikkatsitut atuarfimmi sungiusartarput. Randilli aanaa aamma Ikerasammi angerlarsimaffimmini sungiusaatissamik suliaqarsimavoq. Randi sanaanikuugakku. Taanna massakkut ilaatigut utertarpaa. Oqarnikuummat trænererput angerlarluta trænertarsinnaasunga. Taava uanga nuannarigaarakku. Unissinnaajunnaarama aanaana sanaateqqugama taava sanaakkaminnga. Aarimmi unammisaqattaarlutik aallartiinnaqaat. Arctic Sports 2024 Mat-Su Arctic. Unammissummi one foot high kickimi arnat inuusuttuaqqat unamminerat siulliutissavarput. Siullermik unammiffiit marlunngorlugit unammipput, taamaasillutillu tukeriagassap portusiartornerani ikiliartupallallutik tukersinngitsut peertarmata. Unammiffiit marluuneranni unammeqataasut imaasiallaannaq takusinnaanngilaat qassiinnanngornerlutik. Immaqalu tupaallannarsinnaalluni taama ikitsigilersimaneq. Portussutsip 2 meter 13 centimeterip angunerani paasinarsivoq ikittuinnaat angusinnaasaat maanna tikinneqartoq Yukonimeersoq kisernguuteqataalluni. Portussuseq tikitaat siorna Randi Zeeb Sigurdsenip nunatsinni pissartanngorami tukigaanit centimeterimik ataatsimik atsinnerulaaginnarpoq. Portusiallaqqinneqarpoq 2 meter 18 centimeterimut. Maannamut Randi Zeeb Sigurdsenip tukersimasaani portunersap portoqataanut. Unammillertaa Bree LaBelle Northwest Territoriumeersoq portussutsimut tassunga siulliulluni periartussanngorpoq. Aajunalu periarnerisa pingajuat periarnerit siulliit marluk iluatsinngereerlugit. Bree LaBelle iluatsitsinngereersoq 2 meter 18 centimeterimut periartussanik kiserngoruuttoq tassaavoq Randi Zeeb Sigurdsen. Tukersinnaaguniuk kuulti qulakkiissavaa. Iluatsinngippat portussutsip taassuma orninnerani periarnerit iluatsittut iluatsinngitsullu kisinneqartussaassallutik. Tassalumi kuulti qulakkeerpaa. Ai, pilluaritsi. Alaskami nalunaaqutaq malillugu unnummat marlunnik kuultiutilik nunatsinni unnuaannarsuuvoq. Innarniaritsi. Soorunami angajoqqaat malinnaareerlutik illuaquserusupput. Randi Zeeb Sigurdsen qummut isimmitseriaatsimi one foot high kickimi aamma two foot high kickimi ajugaavoq. Allaat rekordiusoq centimeterinik marlunnik qaangerlugu 190,5 centimeteri tukeramiuk. Unammeriaatsini allani aamma angusarissaarpoq, taamalu angusat tamarmik katinneranni ukioqatimini angusarissaarnersaalluni. Angusakka nuannaarutigaakka. Nuannaartorujussuuvunga. Ilimanngikkaluarakku angusakka taama annertutigisut. Taava ujamiinnaanngikkaluartut aamma rekordiliisaarnerat tamakkua. Ukioq manna unammillertigisatit illit qanoq igivigimmita? Immaqa massakkut unamminarnerupput. Immaqa soorlu nalinginerusakka unammeqatigisaarakkit pikkorittorujuit. Soorlu nuannaartorinarlutik. Taamatut inissinnerit saniatigut inuttut pissarsiat qanoq ippammita maanna Arctic Winter Gameseqataanermi? Nuannerpoq aasiit. Peqataaqqilluni nuannerpoq, suut tamarmik nuannerpoq. Maannamut piareersarsimanerit kingorna qiviassagukku qanoq issimavamita? Piareersarluarpunga AWG-nnginnitsinni sungiusarnerit tamakku ingerlattaarpagut. Pissittaarnerit pinerusaarpakka Arctic Sportsimiikkama. Taava tamakku pissittaarnerit sungiusarnerusarakkit inernera nuannaarutigaara. Pilluarit. Qujan. One Foot High Kick eqqartorneqartillugu qilanaarineqartartut ilagilluinnarpaat angutit inersimasut unamminissaat. Tassani pikkorinnersaasut portussutsit tupinnaannartut angusarpaat. Pingaartumik Alaskamiut ukiuni makkunani tassani pikkorilluinnartuullutik. Unammeqataasuni kalaallit qutsinnerpaaq angusaat tassaavoq 2 meter 48 centimeter. Andreas Johansenip aamma Nikas Claasenip killiffigisaat. Taakkulu unammisaanni Alaskameersut Paul Colton aamma Kenneth Parker angumassassaanngivipput. Naligiillutik kuultinnapput. Aajunalu Kenneth Parker 2 meter 84 centimeterimik isimmitserialersoq. Arctic Sportsimilu unammeriaatsit arlalissuupput. Kalaallit oqaluttuatoqaatitsinniippoq Aqissiarsuarmik oqaluttuaq Unnianakuarsuaq. Oqaluttuallu taassuma ilaaniippoq qulequtsullu pakassummissimasut unniatallutik ameertiserluaannaqaluit. Unammeriaaseq taanna ullutsinni suli Issittumi atugaavoq. Unammeriaaseq taanna kalaallit angusarissaarfigisarpaat ujammit kuulti, sølvi aamma bronze. Kalaallit angutit inuusuttuaqqat 1996-imi Arctic Winter Gamesimi pissarsiaraat. Ukiut 28 ingerlariillartullu tamanna qanillattorneqalerpoq. Danny Claassen ilaminit mikinerugaluarluni soorlumi uppernarsaaniartoq mikisut nalunartunuku. Taannaqami ajorsarteqattaalerpai. Are you ready? Imminerminiit anginernut allaat. Tallit tulleriiaasillugit unammeriaatsimi tassani pakassummissutigineqartarput. Taamaattorli Agunnguaq Mathiassenip talii soriagassaasimanngilat. Danny Claassen sølvinnattoq, Lars Jeremiassen bronzinnappoq. Aajunalu finalemi Agunnguaq Mathiassen aamma Danny Claassen unammisut. Tamassi angusarissaarput. Pakassumminnermi aajukua ajugaasut pingasut, Agunnguaq, siullermik unamminersoq qanoq ippa? Nuanneq. Nuanneq. Siorna misigereernikuullunga aamma misigeqqillugu aluttassami. Nuannersorujuk. Taanna illimmi finalileraaq qanoq ippa? Ajunngilaq, nuannerpoq. Unammisasi allaninngaanneersoq qanoq ippat? Saumanngerpoq aamma kisianni assorarlunga ajugaaffigisarpakka. Lars, illit bronzinnapputit, illit ingerlanera qanoq ippa? Ajunngeqaaq, nuannertorujuk, aamma unammisakka nukittup assorornarpoq. Semifinalemi aamma naligiittorujussuusoq qanoq ippa? Ajunngilaq, taamaallaat kingullermik pisaritittoornera træningussutigiga kisianni ajunngilaq. Pilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq, qujanaq. Immikkut eqqaasassaavoq Lars Jeremiassen unammeriaatsini arlalinni pissartanngormat. Allaat Alaskamiut siuttuuffigilluartagaat Alaskan high kick ajugaasuuffigalugu rekordi nallermagu kalaalerluni ilikkaruni. Issittormiut timersuutaat Arctic Sports Issittumi inuuffigiuminaassinnaasumi inuuinnarumalluni sungiusariaatsitut siulitta ineriartortitaraat. Issittumi kinguaariippassuarni puisi inuussutaavoq. Aamma inuisa nalunngilluinnarpaat puisi qanoq qassimatilluni aalariaaseqartoq. Taamaattumik unammeriaatsit ilagaat Knuckle Hop kalaallisut puisaasaarnermik taaguuteqartinneqartoq. Taakkuusuaannarlutik. Tassani assak peqissinnarlugu naggussanut isikkallu nuuinut tuttarluni periagassaasoq malittarisassat aalajangersimaqqissaarlugit allassimasoqarpoq. Aajunalu Andreas Johansenip periarnera. Taannaqa ingerlalerpoq. 24 meter sinnilaarlugu. Tupinnanngitsumik assaat nagguaasa nalaat amialakatsertarpoq. Naggueqatittagooq Alaskamiut assaap ilaa taanna taasarpaat Tikluk. Oqaatsitsinni tillummut eqqaanartumik. Aqqaamalaartoorama. Aajunalu Inuuteq Josefsen unammissalluni piareeraluttuartoq. Aamma taannaqa ingerlalerpoq. 41,1 meter uniffigaa. Tassani ameertiserlugit. Taakkuusuaannarlutik. Tupinnanngitsumillu unammeriaaseq taanna angutit inersimasut kisimik unammissutigisarpaat. Periartut tulliit Inuuteq Josefsen angunngittareeraat Alaskameersoq Carl Wall periartussanngorpoq. Taassuma kuultinnannermini 47,8 meter ingerlaffigaa tassalumi pissartanngorluni. Unammeriaatsini allani aamma angusarissaareernermi sungiusaasoq naammagisimaarinniippoq. Ullumikkut aamma angusarissaarluarpugut. Nuannersorujussuuvoq. Inuusuttuaqqat angutit medalje tamakkerpaat. AWG-mi angut kalaallit ilaasialermata aatsaat aappassaa taamatut pisoqarpoq. Taavalu puisiusaarnermi Inuuteq aamma sølvinnappoq. Taavalu ullaaq Larsi. Arctic Winter Gamesimi rekordi aamma attorlugu. Taava aatsaannguaq Randip aamma one foot high kickimi aamma pissartanngorluni. Ukioq manna unammillerneqarnersoq qanoq ippa? Tassa siornalulli ingerlaannarpoq. Ukua Alaskamiut taakkua unammillerput. Make sure you provide flight carriers. Unammillerput. Each team needs to provide flight carriers. Piareersarsimanersi ilissi qanoq nalilersinnaavisiuk maannamut killiffimmi? Siornali piareersarnerput aallartinnikuusarput. Imaluunniit Arctic Winter Games kingullerli naammassimmat NU kingorna piareersarneq aallartinnikuusagut pilersaarutit malillugu ingerlaarpasippugut. Taamaasilluni Arctic Winter Games 2024 naammassivoq. Kalaallit katillugit 56-inik ujaminnapput. Timersoqatigiit Kattuffianni GF-imit assut naammassimaarneqartumik. Qujanarsuaq. Peqataagassi. Takutitsilluarassi. Aamma angisagissaartorujussuuvusi. Ilai eqqarsarput naamik, kisiat tamaavisa peqataagassi angisaqarpusi. Imaanngilaq medalje kisiat aamma ataatsimoorneq aamma kammalaat naapit nutaat, kulturiassaq, qanoq ineriartoq maanna Alaskami, Amerikami, Alaska Amerikkaavoq. Kisianni tassa angerlamut ingerlalerpugut, tassa aallangaalerpugut. Eqqaamassavarsi Kalaallit Nunaanni angerlamut apuunnissap tungaanut ambassadøriuvugut suli. Akullutit, tikillutit, attorlutit, malugalutit, nuannaajallatsipparma eqqissinartumik.